page. Father, we thank you for this moment. Thank you, Lord, for the anointing that you anointed Isaiah, touching his lips, that he may be able to proclaim your oracles and declare that which you, Lord, want us to hear. We thank you, Father, for the reading of your word. And we believe that it's you, God, who are going to speak. Bulabula ni mtomza hina. Lowi tsinya ashibetani. Lowi sototela ashibetani. Bulabula ni nomo wa mwana wawe. We thank you for the ground is ready, Lord. We thank you, Father, for the ground is fertile. Our hearts are ready to hear you speak. Bulabula ibito wa Yesu. Ni anela mimoya ya burongo swish. Amen. Ni anela mimoya ya kudisrupta. Ni kudisrupta mitiro. Leyi wena xikwembu lava ku ta yi performa sweswi. Etimbilwini ta hina yo olove na wena moya wa ntiyiso, mudyondzisi wa ntiyiso. Vulavula hi vito ra Yesu. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kimisha na pekee mwisha kanisa la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Yo karaka kwa ti. Amen. Hallelujah. Demo mtimo emni peki chande cha lejo kutoka chanda cha kife popa kiranyani nyana kama jona na abani. Thank you so much. What I didn't party or Kiwile Fordile Medene Lemoye. Amen. Amen. Regutile Loching Chile Logemi Utileo Yemweche into Stio Kileva Rutaka Monahan. Talking about Yawanabale, be kind to your mind. Kama kanawore diloga mkalia kono place wa Monahan auna work transplant ya mara ayo Monahan hoga distemper au affectari wechibinchi mokupelo biale testimony kaki Monday wana ofit level kibile li serious trauma ya utasela ya wa utinesa au siyoro uchuliena abola yiro katika moto reba mpijari ya mikrelo o tutuko feti nitwela ya mpaka kusabe kwa sesio ali kulelerina ntoya na pisa because reba oila watu wako bila tuso kijilo ama toma katela kama just a problem maybe kubahara whatever maraka na susi kasili chile to so kawela gato kama wana bambi chana pekacho lekicho kema puja mjeleji lekitima wakifta watu wakifta kafita kala kama ngatsola kati pale tusiba mtola wana umuti I cried gato magaspiti kafta la ngara pela garuti mkupela swalelo kipale tusiba mtola sesi akiana kama kazi la ndivile ndivyo kazi la bazala mtwela ibile trauma kama kayintswenje tutapata ukifila guilt or preparation umutusa lele bali kidogo mpocha wale says the time about be about operations already about to faith okaka still example mwakela mara waki saa cha mtombe Kristo na something mara already wasija zamani katomo kuprima mara I pray every day bali tuko tela sign na kwa pelele gaga mara mwando kibulumpu kauna mara
ntwela ilo tswenya ka fitela ile tswang di pain ka go pain intela la baka la pela ile go bona o ba sa do mo plo waka e ke mo go phala le takataka le go ne ke ile ka tende fra le takataka mara ke le go motimo ba ba ke mthaka motimo a share a bona ka mona kana ga ka go dile tse ya gore go na le dilo tse go go di diregile go ba di a direga present moment mo maphelong a bina dilo tse go ka se kgona go di change ka go di dira ga gona tse di bona rapela ra fasa le ka pena tsa John PDM since ka se kgona go change I must just accept and move on. Ke le ba le situation ke jona be ka bophelo na bona ra ba tswa pele ka go ya ka no I let this go pele di go ka yo se se le nna na le ka pa ya nka se change situation di jona ke go go a ke mo go ile ka na pele go go to ka go ke te ke be ke pro go ke le ba ka tsho je di le leo I move on di le ka mo se di le ka bona I move on. Nka se tsela go re le ke blame o mo wa ke sa kona go mo thusa di dirile ke tsela be ka phelo nka se change situation from that time kana ba afona ka fara go ke mo yin ka fora ka lo go ka ba le jina motho ga botse ba tsela pele ba re ram he di ke le bo gama ke le ba o mo ba se go shishe le go le ba go wa go sna go tsina ka bana ba ke na ka tobole e be le ba ka go bla ba wa re na ke tsole ke khaseli ka ba na na yo khasela hallelujah amen re ba mti ke fetile mo ke ba mti a brilliant now very ka ka be le bothata gona so re tla ba mti this is I love you so much I love you hallelujah hallelujah amen brothers and sisters I love you so much amen malejo ku this because I love you always reba botjabo ke do share from that time of botjabo la ke Father what am I going to say to your people always is a le njula mthombo le dago le confirm our this is what we are going to say amen hallelujah amen ke tlo la molaetso not because I am judging you. I am judging you. Ke do ke se mola etjo ka lerato. amen Hallelujah. Lord, this is the only message. Working on the whole week. What I want. amen Nga se go go sa tšwe ke dilo mo ba di apa. Nga se go ga tšwe mo ba di be ka di apa. Ka sometimes ra di mo ka apa tšhe mara ga le go di mo le amen so give her what is that 17 and Joshua what is this amen hallelujah amen probably in July probably message mara Jeremiah Jonas probably to quote mara moko na ukuti go chapter 7 ya Matthew hallelujah amen this is the message of kukumaneo Kaibeki, Jonathan Delam Dimore, and Pemlet. Pojana Makelwana, let my shine. The Lord says, enter the narrow gate. Enter by the narrow gate. Mark, God is saying to you today, enter with the narrow gate. Hallelujah. amen hallelujah Come on, Jacaranda Fasos. Hallelujah. amen Barash. Ye ke mwameleja. Ye karamis wache sabatu abili aruta watu. Jele la karale tola. So, manshwan lo khonare abala. Bugenya Matthew chapter 7. Ye wala manshore verse 13 manjalo tsene ka khoro ye bitane o bana khoro e sha o tlatlego e atla mo
o na le ditšhabatšhaba tša ba bona le tšona, but today ditšhabatšhaba tše ka di sa le gona. Today o apare nna le lena. Yo mama ka re molaetša gore ba re phološitšego, gore na ba re mamoletse bana Jesu, gore na ba re phološitšego. Tsela ka kgole e pitlaganeng ka gobane kgolo e šago tatlego e a hlame. Le tsela ye ya go gona ke e kgolo, gomme ba bantši, gomme ka yona go sepela ba bantši. Eupša kgolo ya išago bophelong yona e pitlagane, le tsela ya yona ke e tshese, gomme ba ba e hwetšago a banene. Mosegare mo motse wa letšatši ke disa moletša go rena ka moka. Bana bešo, lentši ba Modimo le letšwa ka tsela ye. Modimo o bolela rena today ka tsela ye. Why? Because wa le rata. Ka lebaka la gore re phela nakong ye nngwe. And nakong re phela ka yona, praise God, ka moletši wa Modimo le a le tseba, le a le bolela. Hallelujah. John 3 verse 16 by quote why the phelela go apara tšhabatše. John 3 verse 16 Modimo a bolela a re o re le John le bolela re go ba le Modimo o rate lefase ga kaka a ba a lefa morwa wa gagwe yo a tšwetšego a le noši theletša se gore mang le mang yo a dumelago go bang go yena mang Jesu a se ke a latlhega mara yena a re tšhenšene a ye a be le tšhelete a ye a rutega a bala diphapho a ye a tsamaela dikoletše dikgolokgolo a ye a be le dipikao ya go namela tšama a ye e re ke a be le bophelo bjo bo sa felego bophelo bjo bo sa felego mang le mang yo a dumelago o tshepedisitšwe bophelo bjo bo sa felego. Ke a dire go di gona mo difese go tsemisa go ne ela Modimo o šofatša bla bla mara the main point ga re ratisa Jesu le baka la ba go gore ke ba le bophelo bjo bo sa felego. Hallelujah. Bazalwane, my God, which means gore rich or poor we rich or poor. Because this is a curse. Rich or poor, as long as you believe, udumena, kumura Modimo ya pela, utsebisitjwe, bophelo bo sa feleng. And I can witness ya gore go tlhoka wa tsena le Modimo. Ke di bona ka ya ke la sama. Lazaro. Ba ba thoba jang maratha jawleng ga mona go. Mara the day atsamaya a shaba le barwa my God. A shaba le barwa shiwa na ya fela mo thoba jang fase ya a shaba le barwa. Why? Because it makes him as a baby.
Modimo ya phela Amen. ya ashara Oh yeah. ya dula difabong mokhumi ka ba ya go gana go dumela re tseba phelo jona re tlo re ka ithatsi rich or poor, as long as you believe that Jesus is the Son of God, the Son of a living God, bana ba se ona le tshepiso. Tshepiso ya gona ke bophelo bo sa feleng. Ke tshepiso re fa go yona. Now, tshepiso ya re filo go yona ya bophelo bo sa feleng. Ya berekela. Mo pele mo ke a mo pele mo re a ikhonitlela. Eya ezulwini ehamba lapho uthanda khona. Awona tsela ya wena go dimone ye ito go tsamaya bona o ya dana ai mama le thabo. Wa tsoma fro le toyema wa dira tshedi tshena ka boka ka tsona tshedi tshena mo dimo ya maka sa go tsona wa mo ya ba ba go dimone ke ya. And ke o mang bona ka ele a re tshema tsa ke o mang o ya ka yona go dibo a re ka matsa. Hallelujah.